Kallaba sajibugi nonglei nungshit adugi safuda khangba ngamdrabagum hangduna lairiba thongnau adugi thong adu gam gam haina yeisillai makol aduna aibusu tumba thugairai nong nungshit sitpana mai adusu mutkhra male famungdagi ai tapna kumthaduna faklanga napna lairiba lantern adu chukhatnaba hotnai ahing nongyai adugi nonglei nungshit adusu thokna kankre akhak arauga loinana churiba nong adu thoina michang mikhai nairamgani ninglude mafam ayambada sin thongna churamgadaba mali thaumai adu chukhatli imam mamlamba ka adu thaumai adugi maingal aduna mikup aduda pungan ngalhalli hangduna lairiba thongnau adu tamna changsillaga ai lonsinge haiduna khutsi tingthoi nongi nonglikni aigi khut aduda chonglaklibadu thongnau do lonsinlamlaga ai chotliba khuttu phadi amana teithoi phadi du table mayada lairiba chokri aduda yansillamlaga ai amuk hana famungda kakhatlaga tapna amuk hana hipthai tumthaba ngamde nonglei nungshit adusu pakhek lepte hippadi adumak ai hippi mitsisu ushinba natte misna anisina nongthaktani yengliba aina kadomdagino khangde wakhalse mawon mawon khalakpagum tawrai athingba apanba piba ngamdana aigi wakhalgi ichelsu safu kanna cheli karino aina mikup asida khalluriba hiplambadagi ai fuk haugatli kari karamba kanagi thawin sinnano haiba ai khangde thaliba thaumai adu mairi khara laikhatlaga paikhatli thongnau mayaduda ai tapna changsillaga thongnau adugi thongba aduda thariba mayek adu khonjel thoktana thamoi nungda pazarui lamlai kim aigi khut oi asina thariba mayek aduda tapna nali thamoi da chaina amasu phaurakpagum tawi aigi taruna pangliba misna anisisu pirang piroinara ningsingba mana tattana otlaga ta laiba aigi ifamda ngasisu amuk nauhauna na otlare kawbu ngamlaroidaba numit adugi thaudok adu ai tapna ningsinglai punshina nawa oiringai haina khongthangna mangam samdringai aibu ikut paiduna taibang lamjing bikhiba nungshiraba aigi ibung aduna aibu warauramgadra ngasisu adumak khanjanari hakchangna ifamdagi setuna pubikhrabasu thawaina malemdagi lapkhrabasu ibungi nungshiraba nokmiba maithong adudi karamnano ngasigi taibang sidagi aina kawgadaba ngasi haina lairiba numit sidagi tung handuna yenglobada chahi 13 mukki warini matamdo iramdam kanglaipak asi mathak makha onduna kham thengna waba matamni kanglaicha ayamba imungda tasanduna leinade iramdamgi ngamkhaigi damak anakpa amadi arappada lairiba iraicha singna manipurgi ngamkhai kaiba yaroi long live manipur haiduna maikai salai khangdana launa khibani ai matam aduda supnatagi chahi 19 khaktani suriba taibangi awa nungai masak khanglakpa matamni adubu matam aduda oiriba tangdu laitadraba phibam adudi urabasu tarabasu khanglubadi oide ai amadi laikaigi isung imanabi kharaga loinaraga ai sumangda jagai chungbi sanaduna leibani tayai amadi tachau animaksu mangolda lei imaga pabungadi sorokda thoktuna irang yawba chatkrabani aisu ngaihak sanaramlaga tachau hoigi manakta changlaga wari sanaduna lei tachau akhoi ma khoi kamkanda laktoino aigi wahangduda tachauna khumlai la ani ngaihak leiraga tayaina aigi samsi bini lonbiri tachausu aigi khongi khujindo kakpiri tanjaduda tachaugi mamanaba ani ahum laktuna tachaubu haurari
Tachausu aigi khujindo kakpa loisilaga chatke tawi furitsi angangbasi lokthokeda machuje yamna yakpanina hekta tongana tani amubasi oina litlage Tachaudu furit amuba ama litlaga furit angangbadu mangolgi thauri duda yansilli Thethe nang angang siga laiminarmuko yumde chathokano wahai asimakni Tachauna hairamliba aiga tayaiga su hoi hairaga adumak lehore aigi tayai su inkhalakpani masada I sakalakpa matamdu pung 3 tarakadore tayai do iruzaruraga imungda changlaklaga charawanaba hotnai thiriba chaktu tayai na mangolda puthoklaga ibani charawan minai numit adugi insang adusu hawai thonglaga morok ama metpani charawalingai talak aduda yam nakna mayam koilang langbagi khonjel tarai khonjel aduda tayai do makut sat hamdoklaga Tachauna lokthoklaga yalamba furit angangba adu hatu litsilli Thoibi tayai saifa bothoge nang phajal leramuko thuna halake tayai na nungdang lai takpi doini tayai do aigi kokta kaklauna tharamaga chenthokibani adubu numit adugi tayai gi thangdokiba khongthang aduna punsigi aroiba khongthang oikre Miyamgi akanba ihau adubu laksanaba hotnabada state force na nongmai masing khangdana kapki maikai salai khangda ireija singdu koi chenaki lambi sorok pumba ikhengtana machu sangki numit aduda chaminakhiba chaklen aduna tayai aroiba chaklen oyu tamkhre taibang semba ishor mana tayai gi punsi lambi gi wari luishin bi kramale thangdokibani tayai gi khongthang amuk halakhini haibagi ashada ngai kibani adubu ai gi tayai di adumak halakhidre ngai zaki aina kaya da ikaulang adubu ai gi tayai adumak halakhidre kaya da kapcha khiba kaya da tengtha zakiba ai gi tayai khakta natte nubitu da laibak thikiba lanjadraba thawai tarani paladugi hakchangdagi chentharakpa ikhengtana malem pumba machu sangki tengtha na he kholtana atia pakna sandoki jingya tamya pumba angangba ikhengtana nong oina chuki kapli kaya amana thawai singnuna ningaidana chatkibada laihoriba kayana tengtha jaba adubu hairami bidai khudhai yenglami piroinaba mityengna kairaba thamoi kakngaunaraba wakhal pitana thalaba misna singduna tengtha jaba nattana upay ama leikhide thawai yaudraba hakchang singduna angangba ikhenglakta mon khangnaduna yataduna leibadu ubada kanglei pokpi imana kayada wazariba kayada penjadriba ima mahaksu macha akhoibu soidana warauramgani numit aduni miron lising kaungam laroidaba angaubu jebang thakta angangba machuna mayek lana iduna thamlamlaba lising ani shupna amagi jungi tarik 19 malem pumbu thak nikhi igi ichelna maikai phangna chenthaki mikap mirau kholtana thankibani numit ado khanghaudana khaklakpa nong aduna aibu khangpre khanghali aigi amangba wakhal adubu himai chumbirai ai atopa sangsar amada maikai khangdane iraknarure haiba khanglai aigi mitlu anidusu pirang tana apanba piduna uriba singdu masen marang uhalai mikup aduda masen marang uriba mayek adu karisu natte aigi tayai thamoida lotna kana khanghandana leisat tamlambi chingmi ningol tamda pokchabi lamlai kimgi mingleni ngasi su mayek adu manghandana tayai gi damak thamli khangde wakhal mana wari singsi ningsinganu haiba yade ningsinglaroi ngamdraba wari oibana hektamak ningsinglai churamba no sitlamba nungsit adusu
tapna tapna pathakre. Ai sinthariba pirangdu teikthoklaga phamungda amuk hana changduna hipthei. Ahingdo ai mit kakla ama ushanba ngamdana adum nongankre. Kapliba thamoi kanagidamak chaklibani ngasisu kanglei phuruk asigidamak sintharibani pirang soinairaba kanglei cha singidamak wadaba ngamde khallaro yade. Kaidongai oigani manaba khunai, kaidongai ugani manaba mityeng. Hada lamdam ke krupa nahakna thawai 19 adubu chiksinna senabiyuko. Chahi kumjana lakpada thawai 19 adugi makhuyada lairang mana charei oiduna kachagi thauni jage ko.